Bonjour à tous, voilà donc j'ai commandé cette pince de marque Stagg, mais le problème c'est que, voilà, vous voyez ça c'est pas sorti, et ce qui se passe, donc voilà, je l'ai reçu comme ça, et je m'en suis rendu compte, pourquoi? Parce que quand on le fixe, voilà, donc on essaye, on tourne, et vu que c'est pas sorti, à un moment donné, voilà ce qui va se passer, la colorate, forcément, voilà, donc ça sert à rien, je suis dégoûté.